E toi whaatalo whātu I lau whaafunga angali nei tū lau lea so alo maia o nisi nei o tātou tālafau o mwhaina tū whaatasia lau Radio Samoa mō lau whaafunga anga. I se suesu enga tangata whai ngā luenga lau tele po social workers. Wō lātou whai loa ai le taumata tele o soifuanga ua iai nei. Ma ua iai fo I whanau mai aukilani saute ai mai se langa atu I nuu I tua. Wa le mawhai o na awai ia o onga ona wa le ngā whatia e mātua le swa uu. Po le penisini o taawale e momoli ai whanau ia onga. Ta ua le tase o social worker ia Eloise Jowett. O le toa tele o whanau wa onga e whai sina mao le alaianga I mai ai pe a whai ai Sava Valley I le whalea onga. Ma ua tangata tele lava le sitanga ua iai le swa uu ma le penisini. Ua le mawhai ma ua le ngā whatia ai e mātua po ainga le momoli o whanau ia onga I asu taitasi. Whaopopo Eloise o lo iai lava le whanau naungai nei whanau e awa iatu ia onga peitai ua vea tūlanga o awala o whemalanga inga ma papui pui I le nei vai tau. Na ia whailo foi o le tele o ainga ua le ngā whatia le tau o me aitau mafa. O le eletise whapea foi lava po ofu mawhanawhana a o iai le nei tau malulu. O nisi whanau e o atu I le aonga e au noa mani se e vai. O futimu ai o nisi o ainga ua momoe whaatasi le poto tasi ina ia maua sina mawhanawhana. Whailoa ele Presbyterian Support Northern ua whaatupula I ele numero talosanga o atu mō wheso soani. A ua whamauina le matanga luenga o anga wheso tai ua silia ma le lua se lau sumalvalu afe 5 se lau tangata o lo o maua wheso soani tau se leni po o benefiti le nei taimi o ila tau o lo tausa ilia pea ni ngā luenga. Ma o telefo I wheso soani mō mea ai tau mawhai tu ina atu I tangata. Ma ua talasanga I nai nei le malo ina ia whaawau pea o na tu watu le wheso soani mō ainga o lo o mawhatia pea I le taungata o le soifuanga. Ua polo ia nei le Employment Relations Authority le supermarketi po le whale o loa o le Four Square mai Thames e pei o na whaatautaia I lalo le pūlenga o le Dani Enterprises Limited e totongi le salatupe tos hulua afe. A ua whaatonuina o le na whaululu ia le company o Jaswinder Singh e tutongi le sfulua afe e mawai le fast food whaafe le atoanga o le salatupe. E afua mai ona o se tūlanga I ngā ioinga a le supermarketi a le Four Square whaapea I le pule I le whaamalosia I ni tangata ngā lulue mai whafo po migrant workers e tutongi atu le se lau lua sfulua afe tā la New Zealand e whaamautua I o la ngā luenga. I reporti ma le tio whawamalo New Zealand na maua I sa ililinga ma iloilonga le Employment Relations Authority po le ERA o tupe na tutongi na atu e tangata whainga luenga o lo a afia o lo whaonga le ele au nanga ma le pule toi tutongi atua I la ua I ngā luenga o lo whaatino ma ele umi lava o na ngā lulue I la ua ai whaamalo lo loa I le na o sina taimi na ngā lulue ai. Whaamanino le whaatonu o le Labour Inspectorate ia Catriona Ekenasio e le ta taulava ma e le ai fo se tūlanga e whaamalo si ai e pisinisi ma tangata e ona ina ngā luenga e whai atu I tangata lo sa ili ngā luenga e ta tauana tutongi atu le fia se lau e whaamautu ai le maua atu oni ngā luenga I tutono New Zealand ma o le mea e awi nei loa masila fia uma e ia tutusa o matangata I lalo tū la fono ma e mawhai o na puipuia I lalo tū la fono tangata whai ngā luenga a le atu nuu. I tala I tālonga o le ale au waile kapiteni o le All Blacks le li o Ari Savea I la matanga le malanga ta amilo a le au I Afrika I saute. O se whai unga na whai loa mai ele whai a onga ulu ya Dave Rini na ia whaia ina ia tuatu leo se avanoa e malolo ai le li Samoa mō sina taimi. Na tāua e Rini ua lewa na taalo Ari Savea e au noa ma se malolonga ma e tāua le malosi ma ia tāpena pena le ali I masauni ai mō taalonga tele o lo manei. Ma ua tōwhia I nei le hoka o se tasi o tamta alo sinia o le au ia Cody Taylor e a vea makapeteni o le whainga malanga. Ua whailo mai fo I le mawai o avanoa a siale la waki ma le Hurricanes o se misi ta eilo o le Moana Pasifika ma le li o Josh Chacombe o le Chiefs I le awa le atunu o mō lea whainga malanga. Ta ua le whaia o ngā ulu o lo te patau la I le pūlenga o le au I tūlanga mawa e le All Blacks o le tausanga tasi iwa ono lea na avea maulua I au o le atunu na manu malo I le tamirisanga I Afrika I saute. Ma o le whaamoemoe o le avea lea ma whaamalo si au mō I lātou I tālonga o lo manei.
Mai tala muli wa au sia nei Samoa lana ulua ipine ta alonga malo tau pulenga po le Commonwealth Games in Glasgow ina ua sola le li o John Tuffy ma le pine siliva o le ta alonga sisi ua mea mamafa i le vaenga o ali i fitu sutasi kilo kalama le mamafa i le si imalele ma le si imalolo. O se matati a mawa e le amatanga o tamu whainga Samoa. O se tasi fo i leo matati a taua mo le ta alonga sisi ua mea mamafa le atunuu ma lau whaawau pea le taulele ai o le atunuu i ta alonga whaavau malo. Ma o lo o maitauina fo i le amata malo si o Samoa i ta alonga o le whaipilenga. O le amaua nisi o tātou tala i ta alonga i leo o mai o whaamtalanga e ala i whaasalalanga i ta alonga taitasi i au a le atunuu i se taimi o luma. Ae o nisi na o tātou tala fau o mwhaina tu whaatasi e lau Radio Samoa mō lau whaafonga anga ai mori temine tau whaasoifua. Wa mawhai ora au rātu le tala o le tau i aso taitasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le rau e whaafunga i se o tōtongana o tātou tala i vai whanua o le reia oli e pe o nā tāpereina mafunga rātu le fionga ia lulua i ali ai se huto le vaenga o telefou ala Radio Samoa. Walu miru tau te nele July lua le venga nei le tātou tala o le tau mo le somala soa tau mo au kilani ma Samoa. O le venga mo au kilani le ring vaenga o le awoli whamela o fisa le va ai tau e langi le lei le tau e angi ma luma i fo i savili inisi o taimi. O le mawhanwhana mo au kilani le soes furma le tolu tike ribi tai. O le manulu i le pohana nei e na o le tolu tike ri i oe o le matua manulua pei o le manulu o spusa isa. I le whamwe moe la wapeleo na ngoto le la i le fiafiana nei le toi lus furuono minute le itula e ono i le fiafi. O le vainga mo le aso antai au le aso ane le la i le lus furuono minute te ai le fitu i le tai au. O mei e langi le lei a peitai o le a iaia le me tau. O le aisa manifi po le morning frost i no fuanga e malu ia. O le wapea fwoi o na a wawalenga i antu le fiafia tai au e angi malu mai savili. On solo le nangi mai le tui man tui sae ma feo lolo le manu si o langi mai teimi o le a wauli a tai au. Wa talavan tuai le rivainga o le a wauli Samoa le dawa aiva ma la whamirute o te nele July tolu i Samoa ma lola ngā lue malo foi e a le tawa tai. O le vainga i winga o le tau i Samoa i le sofa mei o au o savili o le mata polu savili mai se sae o lo fiti ai pia Samoa mai au mai a au marai timu e a fi ai le aturu i nisi u taimi. O le vainga la mo le sofa mei a au i nisi u taimi ma timu puu e to ulu va vasaloi i nisi o vaenga. O le vainga mo le aso a tau mo Samoa o le a iai nai timu. Tulakanai pia o le ngai winga o le tau i le so. A toi foi ma le aso a tau e le nganta mo i tātou i au kilani ai whape foi ma lo tātou wha sinabanga i Samoa. A e fia i lope ono lo fia lo fale i lo lunga. Si akilo whanua i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atu si pele ono a fia ngō fielo mauta i lo lunga. Talanoa i lo ainga i me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tu ama ota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia i ngō winga le tau. O lau sa onga le mu i taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Tasi lima i watolu a mo. Radio Samoa. Fast and furious, soon a girl so please.
palo usista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lau siva Papaku i mai le musika e sensiva mai lo sista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lau siva Lue, lue, lue lo sista Lue, lue, fai au vita Lue, lue, lue lo sista Lue, lue, fai au vita I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Zumba, Ochulumba, Zumba, Ochulumba, Lue mai la musica e fa malengi ai opica, e mai asi de ma ela malengi. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Papaling may sumusole, lapile se paamole mole. Awa e kuma e polo fa ua ngai uma ole pole sika ua. Lue mai pa mai sau pika ya ela le ua ua ole laina. Eba ya tue misi mapainga, chipo mapen lua pai au fainga. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Kasilima Ivokuru Amo. Ole temi ngole wansi le radio Sam ole riva ngole woli de ola solua solus fun malvalu ole riva sino yulai lua fe lus fun maleono le was fuluono mala fa midute o te ni le julai lua au kilani ni usile nei tal siolo solonga le ya nga wenga la ka tuile o fu fuanga pe ona fanga solo le ya solua o lama fai waia sole rima sino yulai lua fe lus fun maleono e pe ona tato savalia vai ale sulu manchongo fia mai o ave o le lai le so e langona ai e o lo o fa pele o fa tasi mai pele tanto tapa au lunga e au ngā wenga tute ma faiva lo fili mai pe ona ngā pāti ai e mona moli fa malo mo fa tail telenga ya titia pere ele to ma tanga mai le tai ona le la si uli mai fo stimulate ma wantu le wata to ma tai le di fo i vai ngola woli e le to mala danga nei ale Radio Samoa to la tu porgala nei ola woli ma fo mo se yolia ya le to lai fa ya ona tanto to ma vai fo ile va tasi mai e le vionga ya le to sa via ma le porgala me nga ngai fo faiva ya wala to ma tanga se yolia lava ya le to lai ono ile fiafiana nei ya e uila ina sulumanto ngofia mai ave le lai le divai ngolas ai ole mantua malulua e pe ona fa lo ina foi pa e anga e tu faf io ai tu la to mo le ma fan ai tu se me paulo ai angi mel savini ia wala ngona foi le ma lili o le mele te tawana e lava tapena po nga fe lava e te anga iai e te tawana e anu ma avelo of ma fan awe te fie malo e ma awe te fie New Zealand birthday e dan e te foi ya wa e tale fa tope te wa e ma fatua e ma fa pe ai lea ona vave ona e maua i le furu ua failau tupuipui o le furu tele o tatou tagata matutua o le dao loo anga vaa i le tuipuipui o le furu e alu foi vai le fomaʻi ia ma fai atu iai maua le tuipuipui o le furu mo ita ia
wala vale ia na yo na uma mai e tau foi le tau tinga i lo limpa pe mga kui pe kau fa ngiva e le stein o le ngana o le tupu le fulu e la vea i mai oe ia mai lo la vea tinga i na i le fa mai o le fulu i le vai tau nei o le tau manu lu fa tumulia le tele o tanto fa le mai foi le tua i le riva i tau mai se lava ia tangata matutua ia mawhana witi a mi se lava whana wi e lalo i folta i lima tau sanga le matutua va ia le tūlanga fo i lele o le whitangisi o nei tamaiti ia a o lo tawhia i Malaysia ia mai tate i longo fia o whanauia wa a fia le mele o le fulu a le o lea ia o lai maua i le fiva ia o na onisi fo tūlanga ia a fia antua i mo le whai ia o le mele ale a wan tātou te whaata mala a wani o tātou whaata lale i le vainga o nei o tātou wala ma whana witi ia mi sei lava ia le to ina ma le lo matu tau tua nā ma tātou whaima ngā i ane a siasi i la ua ia po o a mai le la whan o a mai i la ua le sui fua mano lo ina ia pe o lava le la kofe ia po o lava le la mailo ia po o lea lava koko sa moa ia ai kau wha maure mea ngā vaspo masi. Ia, kau mamau esere mea ngā vaspo masi, maure mea ngā o soere ngungu. Ia, le lei, wau le tātou whaatalo whaantui, au na pa ia le tua, o lo o tau suina le puvai o leola, so se whanta whaitaurunga lau, e le ngā te tono nusila, e whape fo i antunu e mamau, maa lo le tatalo, maa lo le on sai. Pa anga masani e le tātou wala leo mai le tai au e o i le po, te mama tina mātua o mai o lua, o mai oe, ia po o mai fo o tau, e fia vai o le lau na o mutu. Ia, e wha pēnā lava le nei o langa, e tātou te fia sia i lava, ia maua singa la mua i ngā, le lei, e a ka lor koru kau ngā lura kai e la kou ai. Le malo si lunu, wa mai ngā luenga i le riva hengo le aso, na e alu te whainga luenga po nana e alu e vai le fo mai vai a wei te fia malo telefo i le mele o le manu ru e misi an tātou ia e ti ngā so o le papantua o le mele i mafua i le tele o le ti ngā o le papantua o tātou e misi a le tupa ori se o le me foi le ka koulenga masanginga whai samo o le mo le meo le kasi i o me mamafa ma tu ala tātou i Samoa, e lei ma se sinalo atu whai anti oe, lei se sina sauwhai mai atea. A mea lari ia whonga mua o le teknik le whai elisi inga o le mea ngā o le pau ka avare maf. Ia por kasi inga ia o ponga kira ia po polo kasi maa po alava mea nga ia po mori po le alava. O tātou ia sola, ngā kangua kwa le mea si ilo, e ma tu ala. E le o wha o ngai nei le malu si anga o tātou vai se tulo. O lenga whalo ai ia lau papakua. Ia o le lawa wha solo ina matua le soifua. Eska mai mea e whanonga kulo kua o e ser kua i ngā kulanga le. E pe waka walu si fōre si ku. Ai alu i sasa ele si ku alo mai ali. Ia pōrau kua si. Ia o le mea te tau ona whai. E te tawana e alo e wa ailau fō ma ia a whaina o le paule mea le fō ma ina e mai anto e na ufuala au mea tinga ona e whaile i le fō ma i whaamale mole lau sunga i le li fō ma i po lau sunga i le tamaita i fō ma e ma whaiona refer with a specialist ia a whamai o le mea le inga e le me ki mga o i fō e whainga mea ona e whaile i ai o lo tua ia wa lewa na tinga ai ele me fai foi o ngofo fali wa ngisi ngau ka ko e maua le meanga stama tai mi e tu ai to vai tu safa ia nga ka mai ku mai lunga ko safa e mafu mai ia ona o tatu me mafai nga son ka si isol isa moa ia sola ia ngala wa o ali o mi ai mo me o wa fo i he o tatu nerves ia o fese ka ia lo ko si o le mela tone fai tamna e alu vai se specialist e faile faat ia ma vai e nerves lo papantua pele o mia o la karangoa fo ile le fa fo ma ile fa wina ai o le mena le tupu le to te le tato
e le winga o le tanga. Aua in te alu matau avele da tinga i le fia se lau tau sang. E tau ona e alu eva aile fo ma. Fai le leiso waso i te alu eva aile fo ma. Ia ma fa mana malama le lei o i le tau fale fai ngāru e. Fa mole mole. O au e tau na ualu eva aile fo ma. Ia ona o ngā aile o waso ma. Ia, o le tele o le taimi. E umi le taimi e fa tali elo walu eva aile me ka o le specialist. Le ma se nava i le super clinic i Marurewa. Ia po isi ia fale mai i tonu o au kilani nei. Ia a faifoi o le te mafuta mai fafanto au kila. E te tau ona e alu eva aile fo ma. E misi ale mea nao le tua tinga. Wae ke le mailo. O lai ke le le avango e fai eiso ua tonga fiting. Pe fai eiso tau tonga. Ona e toi fo i etu lea. Ua e alu male ato. Nai lo le kau kua kwa ilunga ki ngā. Kau pungaua kui lano ki ngā. Ioe. Kau mingoia kui au kafa ki ngā. Kau akaku ai ki ngā. Ioe. E wha pe nāna mole tua ai ti ngā. Ia. Mana tuana o le ngā penga o mia wawa lo pampatua. Ia po ofese ta ipo na i vio le tua sivi. E ngā ki ngā i sa mōle papakova mai sosoli. Ia. Ioe. O le ala mea ngā wo o lo papakua. O ngā wama kua sipa le mea ngā waku o le kua sivi o ka ua. Ioe. Tanu wai. Ia. Le anga o ka kua ia e wha pena. E se le tau o lo walu si aki nerves na o lo patua. Ina nei te ua o mia. Awa a ki ngā. Ia. E kele anga ki ngā koe malo vai. Me ngai ka o le sciatic nerve. Ia o le kamalanga. E a maka mai i kua o lo suila pala. Alu a kua kau ila lo kapu vai le ki ngā. Ia le nei. Ia wala vara ngā wha mai le vai ngā le a wau. Ai sa uni lo e anga i antoi piki le whana wa onga e le utoi umi foi. Ia ono tu wale wa onga i le nei foi vai ngā o le a wau. I le uwe anku sau kana voi le a me le anga ka ko fo sa mo le ai. Ai e le tei. E ta wailo walu se isi yaki. Ia pe o sa o le menga e kuwe i vio lo kuasi. Ai fai voi la malau MRI. Ina ia mawhai ei o nei lo atu. Pele o wawanga o lo papatua. Nei mafu ai le tinga so. A fai lai te no fo mau. A fai e kesi kisengi. O lono winga. Te lele avano e wa ai o e fo mai na whaapitoa. Ia mo i e fo i tua ai ngā singas. Ai a fai o le te malanga siasi mai nei a ngai ki ngāno papakua. Ia. Ia wa ai wha leia leo wa ngai ki ngofo aipe o keke lea la ko wa. Ia la ko kuskupe voile. Fai as kaun kao sia ka ko a miupe a fai. E te le no fo maupe e te le sit seni ni usila fo. Ia. Lele. O le tala fia sole. O le uera ko pingi. Ia ta longa lo whanga solo nei o i Glasgow. Ta longa o Commonwealth. E fia langanga. O le hua maua le tātou pine mua. O le pine mua a sa mua. O le tātou pine siliva. Na maua mailea i le si i le sunga ia John lau tafi. Se lau fasu malua kilo kalama i le si i o le snatch. Ia ma sa whapelea o na tu lua i le sunga ia John lau tafi. I le koti lea na ia whaatu wina. Ia i le tūlanga lua. O le tūlanga lua le ta ua mai i. Pa me o lan si i le clean and jerk. Se lau fitu se fuluma le lua kilo kalama. Ma lo wha taiali John. Wha ma lo tui le pūlenga ma le tātou au si. E pe o le tau vai le fo i a tam sanga o ta longa o le Commonwealth Games. O lo whanga solo le i nai whefoi. I nai Glasgow i Scotland. Samoa o le sunga ia a noni whaumui. Sa whapea o na tūlanga ono. I le sisi ngā ua mea mawha. A le tupale o tumaitai. I le vaenga e tai limas fuluma le valu kilo kalama ia le mamafa. Ia wha manoa tui foi. I le foi ia lo le tātou tino. O le isi alo Samoa le whamei wa mata ina lana tomu whainga. I lana fusu anga momoa le sunga ia Marianne Anton. O lena ia manu malo i lana fusu anga. I le panga o le fitu se furu kalama, kilo kalama ia le mamafa. Wha maloa tuai tāpedanga lea lo le tātou tino. E pe ona au mawai tonu o Australia ma o le ana te ia tau wawina.
ia le tātou tanga vai foi I ta longa o le Commonwealth pe o le whaia lea I nā I Skotilani I le rei foi vai tau o le tausanga. Ia, o nisi nā o alo le tātou tunu o lea ua mai a foi nisi o lātou talonga ia ua lava ia le tau aveina leo le tanga vai o si o tātou tunu I talonga o le Commonwealth. E pe ona whanga solo I le rei vai tau tala whantua tina ia sina leo. Ja, ma le ainga le sunga ia DJ Big K le tofaya te vanga so o Martini before ia a leki Forimo a faioti ngalo tua io ole mea nai tau nai alwe fai e fiu kau sosoli io e ia ke mi kau ke ana kiki ai a fi ole wawa por ponga I vi me ngai fa le ko ia ele me fainga I loa ko ela sosoli po nga fia ko ngwal po ngai vi ngai leang po le wawa ngai kaum Ase e usu atu e whai o se sua vai Aulota oto ma e tilo iai E ewa e se e tisoloa Aina e alu atu lea e se ainga Olo o fai se lotu ai fai e se tau saminga Wa e mo le manava na o si toia ina Le lale ua mate lai Ina Fai mesa whaalinga Masau fili-filinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no Pe te fia o au Wa e whama walunga Le poto wa e mawa Le ai maso wha au tau Tāua a mea Oi ma filio le whai pe au O whai ma whaia o ngā wami O ngā le tatau Wa pule o le au moe Ma lofia ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai mai sa whaalinga Ma sa fili-filinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no Veao Manu o le mao ua vavao Olo upito ie tonga whao Ma ato ata oto ifo O wae pupula vale I le po atoa O fiolo tina ilo upa aso moa O lofi avi ia ma lofi a iloa Ai ino sia ai lo uiko Masa whaalinga, masa fili-filinga E moni e alava ita E te talanoa, e te leiloa Mana tole tawalanga no Faatu saina Ise apa helapi O se pisu pasili O se masikeke mai fiti O sina sapasui O ni tamato manifi Afai lava uatonu E uatonu lo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole
le ta'atua e tele ai le ti apolo te fai sau pepe o le pepe o le po ha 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 sauia la ia malolo te tele fia fia mai mai atatape se yo pese pese atu ile ea se yo pese pese atu ile ea Viviaka mai le RSA le fancho le taulanga I Samoa I dawa toe luse fulu limba miru te ona tale o le tula e tolu le ringfo I vaengo le woli mantango fiene o le solua solus fulvanu o le rimasino yulai lua felus fulmoleono Fifila nganga o lawa maua le tanto filo inga masani ia ma le sunga fo ia Victor o le tautomala o danga a le Tire World and Auto Limited I nai o Tara wa fo ile fa laulo ina ma le au mai leo se fa ma tu mo e mau fa taule ia la tu ia mani fa ma venga mo I tanto le dingo tau o le taunga da o le tau o soi fuanga ia mi se la vol ping singi mar ki soi pe o le tanto mai tawina fa tal fa tu Victor ma no nga no ma no fe ia ko bawa ma le ngi mara to ka fa mo su ko ne tura le undi ya la to poina samo tamai tena matua o te malao te rawe ma fika mai ia ma lo la vore un sai ma lo ke tapa e te to ma ide ba fa no fana le ya uri ia o le mai te wantu fo le susulu man tango fia mai o le la ia wa ele sulu antu la tono to fa fa ngalu ngolongo winga fa finga ko lo si fa fo ilu mala wana wa ilo le ma fa fa ngole la Tinga whārua, ia o le mea tā ua le na o le nane e whaima e a siasi foile I le situ wala e afo e siaki atuan ia po a mai le situ o tara ia le lei o pisi tātou le lei a solua pea ia whaisinga pisi a mātou malu atunu la ngai mai whalera te ta avale ia tūranga na le pisi mātou aso umbo I malu oro la kuruma sau kua pisi ia mere ko su esa wango e ko mai so le mato I mato faitu ia e pisi ia mari ia malo ala ni fa malo si malo le onsa e ia o le fa ima malo luma ia o na la vente fa malo si wan tau tu ina pa ia malo o si o tatu to ua Victor ia o mai an tatu fa to le ia vias wala vale no si el fiel pa ia malo sa mo fa mo Pai songa mo moro no mata tu le mato popesini ya mana tu su sene te sia nei mata ta tu ta gana mato pa I batasi lua tala va fitu ma ko piso lua tala fa I sene songa nyoro Africa seki ya pro point card kanto na tato falo lo mo pa su sene pero sa ya mato ngata fo na ko LPG fento rifio lua su riva tala I sene afare tonu son kesi to waliki e faina swap le sako kesi uma fatu mo mai matou ia matua fari engineer fa lera ta vadi ia inga vai le mato itu le ota kasi le matou stama ki robe pale wo or full service drive service if no mato ta vale se skona mo lunga lava fali lift pa noko fa pia matou mato interview apa pesendo fali tono ta vale to mo sia no ia tinga ko vadi ia penu ne tem Patino e mato farisinia mato foleo lo mato lo spring mo tato foka se sta avare la volo ba bato mato foleo se mato skena ta le tono lo sta mo ri so mo transport
mapuanga o le pasi te o le vo ia o mapua mai Angel Light mai si foi mori ia e foi mata skana ana tare tene le sama ke players e foi na sai slavlo mo tene mo pasi ta avale te pasi foi really ia so mai ia pe siang se va ama se ma so parisinia mo se sani e foi mata ta avale pero se siringa pa se se so samo e man ainga ta avale mo e man mana le anga mo le ainga te tele nga to fo le o tato SUV o tato minivan o tato pick up o mana modify ia o mana lisi fa maudunga o Ranger Hilux Nissan pa o makta la po mo to ia pu pa snoko nga to fo le tato ko pa o makta mo tato fo vidi o mo to pa matango ki le semestre for sa fa ta o mo to ia mato a fa pe ko e fa to sta vale ke mga swing si max fo pena so mai pikira ko nga lang mo mato palevin ta vale ne da ko mato ta vale lo tango pe de dei va ya so Toyota 86 speed 6 speed mando 2.0 liter le so na lo fa ida ile ba so ta vale na de dei va ya so ya vedi no mato number o iba tu fa to dolo o posso ser no mato fa ne da o ta kasi tu solo Petro Hotel o vai se connect vai se libera de mais los fulua que espera que pa urmoya matou a pa o siti se pa ir pa la por pa o tato fo willy por casi con lua solo polimo so fito más esa o le si se tiene dunga espero que siringa le la opción mai ta no kan e te sambo mo te son no hoi ya si po fale ta vale furibe ya live ba so pa simple la temi da na o se pole de mo la mando e line rosa vale i da to i yamato le da vai i dei mato per pa ya vedi man mato no me o i va ti quasi per solo te lo mo se son ya te sto man mato sa pa i da vai i Ja, maar zalo motosia fa se ele tanto fa se launa mal sunga ya Victor. Ele ning fo iwa ngola woli ole fa pa pe ona lo me ele sunga ya Victor ente mo wele lo fitu tasi tolu o lo fitu tasi tolu o ya wala va ele to ina pa ia mal malo si tanto tru e tawla mai le ya la to o nang hai pe ona ia fa la wi no antu le fo iwa ngola woli wala va ia lo no fo si le fia. Le wato is fruiva minuto na tale o le tula tolu ta fo le tolu na bawala sfa ponga on tantu tala I vai fnua o le nei fo ia solua Radio Samoa Taslima iva tolu ama Manu maloi se pepatala o loa mo au whataunga I le Pack and Save Ball in E-World. Pe o tu fua foi lau tavale le pango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi ala tu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso fo reile te tasi e ia inga o le rei whaabitoa seki a DigiCell. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o aso rulo vai aso taitasi, se fulu e te aile wha. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale, ua a mata I le taimi nei. O fi whatau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua lima ta laid vai aso. Ai ala se setino fo lazy boy. I le na o le lua fata laid vai aso. Ma wae. Wasilia ma le lua lima tau sangal tau tua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Vili mai loa I le ovalu selau lua iwa toluiva. Ovalu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. When you shake up, the radio show.
Fia fia olo uloto ile manogi ole puata unofo e ono me atele ai su ia isaufa asolo Fia fia olo uloto ile manogi ole puata unofo e ono me atele ai su ia isaufa asolo Sao falong wai ya fua mai fo I mangole pule la o ai ai fua me o le bele mena o mo o ai pe ofisanga le savili ma mea e tutu puai au le lofa na o lofa nei awa ele ai na vocês o tu sali lo la le la au tu tasi pe o le funga arasi wa ma e le matalasi o yo ta o watasi o le wala fo ina lo manongi baby wa ta so ni manu fe ai fo le bele wa wa to lo la o mai le pongi sa wa ta o fi ai ma fo le ma fala no o fi to fo le matang o
fie masalo ai wangalo sunga le fai ngo fia wa o wi ole nei e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai wala vai o pule oela o bele pete musu awa le fua te lulu e le toi fua mai le fua te lulu e vale ai lo ulu se sabini angi mai ta umai oh no se he posse te nga ole ku fisili ole ma fau pi ia ma kia o e poke fa kau o mo o bia se fuala au o mai kama manga se valu se ko ai mangaku fai nga kawa e alu e ku mai o au o umi ole miki le ma fai o nga fafang ka ika wa valea fi maua o se e fi maua se swing o le alo fa apea o lo au de le ua a ma mika mikanga pei o se moli ua susulu mai le ava se fa fea o mai o ele pele pela pe masele fai kikiri mahava kafi e se ai umaleanga e ku mangile lei kalela vasi sila ile kele o mase lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afuma e kangi le ei se fai ka o nga fa mala ma fai mai ti o lo fangei o lo fanga aya se sabini angi mai ta umai oh no Whaakikanga, ia mai Mr. Tima Ben Betana i le fo i vaenga o lea wuli o me o lofa ni o lofa na iyo ia wa mai lautanga lofa i le vaenga o lea wuli wa tai awha lautanga lofa po na ili tai lau pusa lofa Wala wala familiu tolu tale o le tulai tolu e whafunga i tala mai tulu o le Pasifika ma le lano langi tapena mai ilfal tua ia Miriama ala la toa po mare On Taliban tina ya Shriva Tapso ma le ainga uproot ma no ani fai o le faiva mautu malava o le ma wa mai tatu fa salalonga i le rifo i vaenga o le woli o le so sa va pele ona tumu ai le taulanga i tai au kila e ina i le tau a Takutai Square e peonanga i enjoy le malu le tru mai lanto o lo o fia le talonga leo le tanga polo Ina o toi tali mai whanua o New Zealand le sunga ia Ryan Fox. Ina ua mai aina avea o ia masyampini o le Open Championship e engelani taluai nei lava. Ia masa whapele o na muli mawina ai le to tele o le manu le tunu usa whapea o na nga ia toi whailoa. Ia masa i whailoa i fo i maleali i syampini o le fo i tamil sangai pe o na toi tali mai ai New Zealand. O lele i Ryan Fox e tolus fumalaiva tau sanga o lona soifua o lo whapelea o na mautu tonu Amerika i le teimi nei. Ia maua i ei fo i lona tali tonu. O le maua i o lona manu malo, o le malesele ni tupele o ta ua mai pe fia le na mau. O le whapelea o na nofo maua i loa i Amerika, ma wha wawa i pela na taleni o le tapolo, e pei o na iai i le teimi nei. Ea mai o le sunga ia Ryan Fox o lo whapea mai le tātou lipoti o le lona whai lea o tangata New Zealand ua whapea lea o na Champini i lea fo i tāmlasanga e pe o na iai le sunga ia Sir Bob Charles le leo Michael Campbell e whapea fo i le tamaita ia Dame Lady and Co o i la tona lena manumalo i le ipu lea ua whaingoina o le Claret Jug e pe o na malanga mai maleli o Ryan Fox a whai e te sila fiai a le li i tauta ua foi o le peleki le tele o tausanga ua mawai le sunga ia Grant Fox o le tua ampo le tamana o le sunga ia Ryan Fox le aua le alu e la kapi le wa alu e wha ilala na ia taleni o le ta polo
Ia malo li Ryan Fox. Ia e wha talo whantu i fo ia Ryan Fox u malava. O le tantu o tono u le fia e usu na malain ta polo. Ia po le fo ia o i toa inga tingmine i la woli le malain ta polo. Ia po se teimi fo le fia nani ma lo ale au solo. Ia ma lo fo i le wha ma lo losi ia te utou. I na fo i ta longa pe o le ta aloai. Ia le lei. Ua whailo mai le li whaia onga o le peleki New Zealand. Le sunga ia Dave Rainey. O lea ua ia sa uni ma le pulenga o le awala o le peleki. E tala noa i lau whali ma ta fua. Ai le whaia ta longa e valu ia o le peleki o sa uni malanga atui nei. I tutonu o Afrika i saute ma le latu ta longa e tasi le whaia i Amerika. Ma le au lava lea Afrika i saute. O le mafuanga o le tala noa atuai. Ia li i lau whali ma li i ta fua. Ona ole sikaili o peleki lea wa sa uni atu e whaatino ai i alana ta longa o le whaimai o le ata alo i le menta o le high tempo style o lona wiku o le a sawa le wha o ngā ina e le o le peleki o le polo i ana ta longa i e valu o le a sa uni atu iai o se suinga te lele pei o na maitawina a on ta alo le o le peleki i lalo le whaia o ngā leli o Scott Robertson e pei ona ia ile tūlanga foi lele ngā o le moloa ia kiki, moloa kiki, o lona wing, e fōlinga mai, o le tele anto le teimi e carry ele o le pereki il polo, i ana whato a kiki la ia lea pe a mo mia, i ana tālonga ia o le a sauni e tui nei, i ana wa ia lea fsuia inga i le tālonga lo na tolu o le pereki, le sa whaia ma manu malo ai, i le au malo si lea ai alani, tanwai nei lava e pei ona moli mawina ele to tele, ia, Tano sia, o le awa peleo nei, umalamaruia, ia, le tauma whainga fo i a le afo. A le o le peleki le nei fo i tausanga, a o sa ni antu mata perepeda, e le ngata o le malanga ta milo le malanga antua i nai Afrika i saute, ia o ta perepedanga fo i mole i pole le lolangi, le o le antali malo i Australia i le na tausanga fo, loa a fe luas fulma le fitu. Ia oi, ia o le waitimi nei le tausanga fo, ia, wa makanka ko karkalangoa, ia, o fele ke wha mau ku wai ka longa li pola langi Australia. Ina
Talaflava malo le soifua usi mai whaafonga I talafo wa le Radio Samoa. Wa moata mai Amerika ma sasai tututonu, wa whairoa se sui mai Amerika I CNN o lo wa tauwhia neinga yo inga Amerika I Iran mo le teminei I le mahea o le toititi rua wa yaso o so whainga I le atunu. Whairoa I le ripoti o lo whaia nei ni talanoanga I le mahea o sina taimi na whaamutai ma ua ripoti le tauwhia o so whainga le militeri. Ta ua fo ere I toe whaanongoina ni o so whainga Irani isi o nā tunu tua oi, a ua whaari popole ngō nisi le ono whaatetele o le taua a o ilo ai Trump tu ranga uma I se whonu tanga na whaia. O le ripoti o le tau o lo suau ua whaititia le siria ma le 5% a o le kesi ua siitia maunga. O whaamtaranga ma le CNN ua ta wai ua siria ma le serau whaasa fulu fita Amerika ua maari lua ma le toa wha ua whaamaunia ua maari liu. Isi ripoti le tamai ua ta wai ia whaamtaranga mai Amerika ua mafua o na tauwhia o swainga o na o se talo sanga mai Tehran. I Britania mai Ukraine ua fola le panemia fau o Britania o Andy Burnham o le a whaawo pere langolango o na tunu umo Ukraine. Whaia rea fola sanga le I panemia o lumana iai le la fola tanga ma le taitai o Ukraine o Volodymyr Zelensky ma o le urua I malo whaalolongia lea le I panemia o le atari malo ai taro na tura I mai le tofi. O le ala asia se no fuanga au tu o le Navy, ma wa whairoa le panemia te tu whatasi Britania ma Ukraine, e re te tau na masarosaro Rusia le ratu lango ia Ukraine, ma o le ale to e malo lo fo I se iwanga rā, wa maua se whire mutu mau mo Ukraine. Wa fuafua le a whairoa I taita I e lua I le siria ma le lua se rau wafi o tangata Ukraine o lo tautua le militeri, le usawari e nei le toru wa yaso au wa iai se whataita inga, o ngā nuenga po la tautiu te whatino I wha ai tu o le tunuu. I wharani o lo whinau malosi le tine muna I a tau fia pea le sosolo a tiri o le awhi I whai tu e pei o Bordeaux ma Madrid au le ito e si tia foi le malosi le bevela. E si dia le tolu se la wafe tangata o le ini mele no fuaio na o a fianga o le awhi o lo sawane I tonga wao wharani ma Spain o lo ngā lulue community lata I Bordeaux I ngā lulue I manisi o fui mu e wha mautu ua pe awhi I no fuanga o mai a fia. O le vai asa nei wala pata iai o le asi tia le malosi le bevela a le ale ai foi ma se timu. O le mori mau o le tuatele o tangata e tūlanga ese foi le nei afi ma le tau ma o nā fianga I le soifua o tangata. O le o talitali tangata I se whaamataranga e whaatatau ini no fuanga le tū mau po temporary shelters e au mawai le tuatele o leini whale le no fuai I le temi nei. O se ri mai saina leo le atu rai le whamsinonga I le mai ona ia tau mawhai e whaatino ni whainga le tonu I se tasi o leo whainga ruenga o se public official ma le Commonwealth mai sana nā I se vai ngā tupe luas furuafe I te tonu o se tanga na yeini lauti. O lo feta wa ino lea tangata e torsu riva tau sanga na whaatulanga sa la whonu tanga whaapisirisi ma se sui o tālonga o le Commonwealth I le ai Brisbane. Whai mai leo leo I le taimi o lea whonu tanga na tu wai le tangata lea se tanga na yeini lauti I te tonu I le official pe ona tā ua e murimuriane ua feta wa ina na whailoa le official ma ia maua I te tonu o le tanga lea le rua se furu wafe o le tupe o le cash. Lea whai mai leo leo sa tau mawhai lea ri lea e maua ne ni ana pisinisi. Ni pote le ofisa lea le mata upu I leo ma whai ai rosu e suenga whai whaatasi ma leo ma isi se tete ia ma pu e loa ma lea tangata o tau ma whai e board na whai ngā malanga le malaiwa le le sini o lo ua whai au na morianga ma tūla I saso I le whaamsinonga. Talmunmuri Papua New Guinea ma le Pasifika o le tangata si ua mea mamafa mai Papua New Guinea o Morea Baru o le urua I tangata taaro leo le Pasifika o mawala na pine taalonga malo tau pulenga I Glasgow o le ari e tolu suruona tu sanga na ia li fina le lua salau waru sulua kilo le baanga o li I le ona sulima kilo I le snatch ma le clean and jerk o le whaafaa I le o na pine o maua I taalonga ma lolo tau pulenga e au fiai siriva e lua na manu malo I na muamua o le tamatalo mai intia na malo I le siriva ma le isi mai Malaysia o tolu ana pine sa so o maua o le sui mai Samoa o wheleva a tafi le isi na maua fo I le pine I le tūlanga fitu. Tara ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei fo yaso, manu ia tere ngā ruenga o whenga ia. Wa mawhai ora au da atu le tala o le tawi aso taitasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le rewa e whaafonga hei le ringa hengo le au li se whaapoponga nao tātou tala mai atu o le Pasifika
Male lalolangi pe ora fungina tu mataprina le filtua ia Miriam Malala toa pomare. Alam fiona toi fa funga ye le July fa ile fidei da faina MC ile dik fo iwai ngola woli. Ala temilo se maliantu ya ono minutu betene le July tolu ile temi. Ale Radio Samoa le da fo tu wa onga ale fana le ya woli ba to fiola solua fa talfan toi ma tua. Elang toi le fana wa onga le da tu wa onga malo to maiti wa mai o to wa mai la onga ile dik fo ya so sa ya onga. E pensa e no fo le fale wa ele ve fo lupe wa e fiva e le leifa ma le fo spa tono le tavale va I pena e want to mala o mai fai to fale ile fiafiana nei al venga le tanto talo le tau mo le poana ni mala so anta mo au kilani ma Samoa o le so o le fa mai langi le leile tau e angi malu mai foi savili e pe ona moli mawina. O le mawhanawhana o le neia so lua I au kilani e sfulu ma le tolu tikiri. O le manulu I le poa na ni le kele a se piko a tolu tikiri. E o le manulu o le poa na nei o le angoto le la. I le toi lusfulu o na midu te le tulai ono I le fiafiana nei. O le vainga mo le so atai e au mo au kilani. O le whapele o na o so ane le la I le lusfulu o midu te ai le tula. E fitu I le taiau, whamai o le a iai I elementa o le frost. Ia po le aisa manifi fo I lele I no fuanga malu ia I le taiau a taiau. E ono iai ia na iau o le whapele o na whenga saluai. Ia ma whaatupula ia fo I le fiafia taiau. E angi malu mai savili, o na whiololo leo le malosi o le angi mai le tui ma tui sa sae I le a wauri a taiau mo au ki langa. Ia talafan tui loa le I le diktaimi le fiafi a inga wome ma Sani Samoa. Ma tu mai le lunga o le tantu wana leo na o le tasi ono tesi ma le tasi a fa mo ma lo nga lu ma lo le fai o le fai ma ala venga le tantu talo le tamo o to ile so fa mai o savili le mata polu savili mai sa e lo ufiti ai per Samoa mai o mai o matimu e a fiaile to do inisi taimi o le venga la mo le teleopi to no Samoa ile so e a wawa inisio taimi matimpu pu e to ulu va salai inisio no fuanga o le venga mo le so antai amo Samoa o le ai na timu tulanga dai pio ai wing o le tau le divang o le woli e po le difo timu le fiafi mo ai ngai Samoa wala va lo no fo si la fia o talavan tuai ya Michael Lutu an lunga male ai ngai le ya woli seline siosi e va be fo yo to mala vo le down o ma to mai ile tautua wala Radio Samoa tasilima iwa tonu amo. Faiste fofuanga I ta pena ilo a inga molo longa. Tala noa ilo a inga ili mea I fai pe asi itiale vai au ta folo fali. Tu ua umeta ua isi no fuanga saunga lemu. Ma fao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E fai male sona o leona toe tu lai mai o ia fianga ilo a inga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga lemu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenei. Whaafafonga ma mai mo mai pēr I le Radio Samoa. Yeehaw! Ina
Vinga le fianga o sa le aula I le rivainga le wauli na was fulma le tolo miru te te ne le tu lai tolo I le tautua wha waule ri le radio sa mo tasi lima I wa tolo a mo mai a petiki ia e toi fa tala fa tu I lau fa funganga I malang mai mo fo I le ding taimi o laso ma lo la valanga lue e ma lo fo I le silsila I lunga o tantu wala tele mi se lava mantua o le nasa fa pele o nanga yantu e piki le whana wa onga I le tu ai o onga I le ding fo I a solua ma lo la vala silsila ma lo le fa totoa au fo I ke so onga ngau ke le ye lo sao ia o lo mana ia le sulu mai o ave le la o lo ono sa I le titi ale da ia e tau nuo e malamanu ia lo sa I ai ngolo family mai Lisho fa linga lo jono mai le diva ngole a woli a wala vale do silfiel pa ia malamalo le tanto tru o le fa manatu mo tanto uma manatu so tusi fa lu penga o le vai aso muli muli nei o le tanto pa u fa pitoa o lo fa pa winai le tau o le songa ia po le tusi o le vau filifili ile na o le lima se fulu tala mo le so e o ile aso for wele mo le tusi o le songa po o le vau filifili ia awa e te no fwai awa e te toevara au mai loa pe te fia mai le vai e so fau ia ua toi si I lunga le tau le tātou tusi I le fitu se fulu tala e pei ona masani ai. E mwhai ona e fio mai le tātou ofisa I le tolu pā tolu ona Hobel Avenue Marukau o le maua ia le tātou tusi. Ia pe te anga I lunga le tātou penga te whai langi o le Shop Radio Samoa.co.nz Shop Radio Samoa.co.nz e whai mai eisau oka I so se pitonu lava o New Zealand ia ma so se tonu o lalang tupe mamatou ia lele antu le tusi I le tātou meli mo oe so se tonu o lo e no pia iai ia ma e ma futa mai ei le tautua wha wow ala wala leo le radio Samoa tasilima eva tolu a mo fa talavantu I le GT Birds Tribe le ma futa mai ele mo tele tala faia mo to malava o lea lo fa ngai na mai pea le tautua mala unanga nei a le radio Samoa tasilima I tolu a mo musika mo moli ele fa na wi ai ngolo fa muli mai Hello Mom te to helita he like the koi na babenga helito tau te penina he ao lo I mata ho ka mangalo to tu va ngata lo auto kumatua DJ Mam
O ke leo fo se ua oka lo ke fia e mai mali fai oi avele. Wa ia swinga ke kele. Wa makua ala kama oh my gosh e fele fele. Ke le a ofisi lo fia makua ngai ai ai a ulo la salu kongi solo fa vai vai. Le mafaya ongo o kua oi la upele se kau su e aku se kupe mama kakalo mai ia kele. Oka leta ye hela yo. Mama yo. Hela yo. Hela yo. No heta we tu mama yo. Mama yo. Mama yo. Mama yo. Mama yo. Heta Tele mana o lava e fa a pele pele o ene I e matanana e nana lava lo ua lofa a e fa a polonga o e pe e te ma sola sola e te fiu lava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo tofo o e fia ilo me ana e ilo no to e ne I e fa a tanga file mai ai o tonu o lo loto Olelio na fe ai Ole fainga ole tama futanga na ona feo feo a ilava Ele itai tai yo se tai mi e sulu ina I se mama Sunga se ilonga ha e pasi Ola usu e na pe e te lava ono sai Fa ato atano no fomoi Ai ua mautino halo halo fai o ile oti So a ufa alisa o atu Lea lo famoni lea o te no fomau Ele o sa o fia tama matu Alo o fia manu malo ila o fatu E te fulava e te faali Wana olo u ata ata mo u pati pati Wati leina o to faali lipe A uba ai ato e matangi tangi E te fulava e te to atuli Ina ia suia ia wingai faali Te to fata fa o e la uhani Be e te lela vatatari fa a fita uli awe eika, awanga ya fika Ngalo olo fwe wharia, luku mai paika Te mao ye e masangi, asore aka masore hangi Ere ngā o se fia e ke muere ngi lalangi Ole mafu angle ngā o wharia, ko winga leanga Ke mao ye e masangi, asore so wai ole masa Awa a whae pui pui ngā o se fukau sanga E likala i leo ke wha awau le ai o nganga A o makiwa, ka lia a kele o kupe fia Ka lia le manguia, ka lia le mawhakia A o leo o vai aku ua lewanga e saumia Beli lo mai mama, te kolo le manguia E te fiulanga e te faali Wana olo u ata ata mo u pati pati Wati leina o to faali lipe A uba ai ato e matangi tangi E te fiulanga e te to atuli Ina ia suia ia wingai faali Te to fata fa o e la uhani Pe e te la matatari fa a fita uli Fokua o kia o ila wa mio ngā ia e whai ia Sa wai whai pare busu e wha au le kilo e whasia We make a story mo excuse for le pasia Kine o fulanga le kau mu i sea sea Ovolo maso salo se kuia lo inga inga Wha pare pale pea o e inga ngi whai pe mo sasa Kama whakanga e pei o alau ngā kai nungo kapa E makinga ka e suenga ka se alo whai ngā kawaka Ki kele a pese ngā ia e makua i le uo Awa o ka lai kau whalili Ai e se lo o rufa wha maungi a oilo wow Yo! Na o faita o e la o pipi a o lea ua lewa na e sauni Wa o wila a o e ua sili Wa sa o hale tangata na o fili fili Mo I o teleta solo muli O oiolo utofi e o ile o ti
Esa o ela uva ai su. Is the bikini ai. Mama iti ile po. Alongside DJ Crazy. Me iyo uma waluma. Inay ma for fauna. Ay mo ane olete for ano little una. Say ita umay. Be afay emboni. O ala sa uva ai ai. Let's in the land of Savali Valley. Se peri uma ka uko yo parangi wa ese urango ngatuka wo solo maliri manga ya yo la fushi ma fanga ko tipi ma o shu se fa makala me la miki po le a ero nga winga a se fa ye se fika o mai lo gima ani yo folinga sa o a oikini la iki ko wale ma ko ye ro binga
Le temelo le wan chile wa fa tonu le tulai tonu le rifo I vai ngola woli fa vivianga sui fefloi moli fo I alo mafana wi ai ngolo fa moli mai e le tu wa yo onga ni usila nei ya mano la vale sila mano le fa toto e le pria o mantua ma avita vale fo ile nga ya to piki le fana wa onga ya vivo nai sa vale mai na ya lo mafana wi le fale ma ne ya lo want to fo ile ko lu mala wala pe wo ka yo Fika le leile umio le taimile masa nini tau nua tuai. Ia maraka mi fo ngai a fei kamanga e io I fale olo. Ia mako e kalkalangoa ia e le wantu I le fale. Ia le lei o la so se tasi o aso la nei sa va pele au na whaatatali e le totele. E le whinaunga lea sa whaia I le va o nisi o lau whaasala lau mai au se ta lia le fionga ia tole fua sai a tole fua ma le fale tua. Ya ainu u ilinga noa sa vainaya e whaatatau le ni tua inga. Ya sa whapele au na whaalenga inai ni tamau ainga o le vitalenga ya asianta pio vauliko. O le ana sa ue malapolo inga a le whaamasidonga e te tauna o mai le so. Ya ua hanga I antu le vitalenga I le vai malai Samoa. E whapele o na awai I le whaamasidonga lea sa toi tolo po mai I le so. Ia pinta iane la I tātou li poti ia ua tonu mai le ofisa I le rifo I vaenga o le aso. O lea ua whapea mai ai le whaamatala. O mōlianga uma sa tuu I nātu. Ia I le tālo sanga lea po le tangi ia le vitalenga ia asianta pio vauliko e whaantau. Ia anto le fuama aino ua whapea lea ona toi whaase e tuangalu. Ia ona oni mōlianga e whaantatau lea ini whaamatalanga. Tau wha luma ia poni wha mtalanga foi le wha leanga inai se tamau ainga o se tangata by electronic means ia poni wha ngā inai lea o lunga o penga ta wha ilangi e pei ona sila whia I ele tunu o le tamitai lo ia leone sua mailo o ia lea sa tulai ia mo le talinga I le vai malai ia o le fionga ia Malaysia Matthew le misio lea sa tulai ia mo le fionga to le forma le fionga ia ainu ia o le mata upu o le sa funga ina lea I le whaamisilonga whai tu malo ia e whaatu teiele le fionga I le tumitai whaamasino ia la toa Rosella Papali o lona winga ia ua toi avi tua le tangi ia le vitalenga ia asianta ia ma ua whaale au ngā inai nei ia le afo I le mata upu e pei ona tu inatu I le whaamisilonga ia o le talana mo e mo lo sila fia winga I le afo I mata upu ia ai o lo o whaia pea ia le tele os wha inga le mata ngā luenga o leo ia mataloka mai e nisi o lo o lantou whaatawina pea ia fuala au whaasahina e misi levo marijuana e se tasi o pitonu o vaintele lena taloka mai e fo I leo ni ali I se tolua ia ona o le moli mahua nisi o le malo le tulu ufa mai e pe ia ngi whaakaunga fo I leo ngi iafo o ngi lo pāla e whaakau e leo wali ia I se tasi fo I o vaenga o le pitonu o leo vaintele kau kia so le ali ki nganga wa iangeri I lunga o penga te whailangi ma lunga o telefon o le to tele I lanto o lo loka ina mai e leo ona o fuala au whaasai ia ai lima whaila wali I le whaawa winga o sia kako maka upuringi ia lono winga o la la vai whaapopo I lunga le whainu mero I lanto o le au ina antu le whale pui ia mai e moli mawina ua amata fui whaamisidonga o nisi ia o nisi na ua mawhaion te tala I tua lea sa taloka ina mai e leo I le amatanga o le reitausang ia vape fo I le nātausanga ua tuana I atu fe le keiminge I le whale pui so le tanu malalari ai wako e koe a akumu ai tumu ia I lantou ia lo loka ina mai o swa ingane ia le matanga aluenga o leo ia o se mea le leitele lea tūlanga tau mawhai e tineia ma ave sea ia fuala au whaasaina mai tutonu o le tātou tunu ia pefo na mawha soye ma le fionga ia li antaua I le fiafiana ioi o se wha mai e le na o Samoa lea e le mū lava le alu antu iai o le whaafita uli tutonu o le tunu o tonga mawhiti oka ia o ai ia wai o fiti toi a miliona lea whainga o lātou tangata
Ia le ngata ile tele ala to motu o lona wing. Ia mfaila vai le au whaatau whakau aisa mamkulanga whapea. Ia ona whaatonu ala tu tangata ia avatua ia o loa tono le nāturu. Ia drop before i o. Ia lela alaku ia lela ko ngoka po le alko inga wa e piki maina olo. Talo fai. Ia ole antunu o tonga la tau sole ole makua ke le whaafitau. Ia ole wa matana solo malia tuai tutonu olo tātou tunu. E whamaini si o li poti e pei ona tā ua mai ei le sau o loa nei tutonu o le Pasifika. O i tātou i nei New Zealand, le isi whai tuto a tele. O lea o lo ofi e tuai ia o loa nei. Ia po fuala au whaasahina nei tutonu o le Pasifika. Makau kia ke lele ko e ngā me whapea. O New Zealand, ma au se tālia isi māketi te tele. O lo whapea leo na whaatau i nai fuala au whaasahina i. Mai maa uea. Pe ana whaapea o se o loa fuile. E ao ngā i le soifu o le tangata. Ia pita ia. E pito i sili atu na tangata le tonga fitinga o le tangata. Pe a e a whaina. Ia pe e a whaina fui lo soifu malolo ina. Ai maise lo mawhauwha. I nei fuala au whaasahina. Ai mai maa ue. Pe ana whaapea oni vaila au. Mani fuala au. Ia e wha toi mawaile malo si o le tino. Ia e fofo atu ai nisi o ngā se ngasi. Ia ma koe whaalusia kuai o kākou pauma. Ia i se tūlanga lelei. Ia ma se tūlanga soifua mālolo ina peita. Ele ai ma se mea whape ngā o kusi mai ai. Ia ngā ole whaale ko nguane mele iei kākou ari. Ia ui lea se kama lelei kākou. Tuku le nā mea. Ia ole alu i tā inga. Ia awa ole me tupu le mena ole tau muri fua i le stangata. E ke ia i rau suru a kuaifu. Ia pe ke ia le maua a kuaifu a maoi. Ia kanu ai rau kau muri. Stop your tau muri right now. Los full family turn Natale o le July 5. Tinggal le te le tala
Malangang sila no kalaya kaya o eke koe fo imay. Ama wana ko kongi vai aso kai kasi ma eka ngela fo mai. Ka fa ama vai songi aku songi mai ma ese bye bye. Ako le masinga ao o e Teresa wa ese love vibe. Movie ile kaya po ai li kai kai. I reply mai ile leva ole po wa ngale good nights. Boa e winga ngei me kinga ma yolo ufai ai. Koe fo imay ngei. Mangu elele kai fai ngaka ue mama akulaba okay walele la aluloa I say wasili ai lo kalinga le kama fukanga oke ofo ilole alofa iyo maka. Ma e fai mai ike fa amai kai me ukele I feel right. Ole mafua anga komule likeli sanga o musukele ai. Posta kuwa o story nga ono maka maka ekele feel like. Fai mai nga ke pisi ai over ai kusunga nga ke online. Hey, kai fai nga ka ue mama akulama okay walele la aluloa. I say wasili ai lo kalinga le kama fukanga oke ofo inole alofa iyo maka. Kelisa, o fenga yelo mafaufa. Ke fai aku anga isa visa. O leva nga ulele aku kakfafsa nga ese e kala mo sa o maya kula mele kupu ile vale. Afayo sisi ukele ke ya ikau kala sa o mai. Mai lolo fifa kali kali yak vai kele ang o mai. Umakula walo fauna umalo si umakula u life. Ua o wilongi ekelelele. Kai fai ngaka waile fama ongilava okay walele fa soy fua. I say wasili ai lo kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa iyo maka. I say wasili ai lo kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa iyo maka. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. An army general was asked what kind of good luck charms he carries when he goes to war. The general answered, "I don't carry a lucky charm on my body. I carry it in my heart." We talked yesterday about the secrets of lucky people, so we can develop our own opportunities for success and luck that lasts. The second secret of lucky people is that they learn to control their feelings of being too shy and afraid or too angry. Controlling our negative emotions will give us much more self-confidence and make us more positive and peaceful with other people. So we have to change and master our bad moods and fears, or they'll rob us of our success. The third secret of lucky people is they know they can't change their life by sitting at home. You have to get out with people and start really living with enthusiasm, energy, and kindness. Always be ready and open to new people and opportunities, and be prepared to make mistakes. That's the only way we can learn new skills
and get more out of our life. Some of our greatest opportunities for success will come from our mistakes and be total surprises. The fourth secret of lucky people is they don't compare their life with the lives of others, since there will always be people who have something that you don't. So stay focused on your own life, goals, and dreams, but learn from other people's successes and mistakes. The final secret of lucky people is they choose to see the good in their life and be thankful for it, even when bad things happen to them. Karen Minahan, the woman we talked about yesterday who was hit by a car and lost her leg and career, says she kept a diary. Every day she wrote 5 good things that happened to her. She explains that this habit reminded her how blessed she was. She says, "I decided to meet the driver whose car hit me and to forgive her. I had to let go of my past so I could move on to my success and happiness." We all have past wrongs that we need to ask Jesus Christ to forgive us for. Then if you ask Him to take charge of your life and you start living His way, you'll have the confidence that God Himself is on your side, working with you every day to make your life successful and satisfying. Just think a minute.
Siapo whaavavaulo alofa ma le panti ma pese mai la Hallelujah Worship Team. Tau longa atu le polkalamena o le Think a Minute. Mo e maa mai tātou umalava I le rivaenga o le fiafi. Ia ma ua tau longa atu ma se tautua mo e sa mo le ase ngada. Ia ua le tautamali I lau whaafunganga e poto ale tautai. E le temi sa si lana vai te tu le tuolo tau soi fua ma le bantu wola e le aso fo wa tai au tātou toi whitapa iai e lunga o pia hauma ngalu ngalu. E atu pena mai te sao le fionga iali a tau savea. Ma le polo kalamele na o le nganga I fo whaiva si a really tulai ono e le afia na nei. E maru taleina I a lava singa o toi e le gantu I leo whainga manolonga e le po ana nei wha talafa toi le talenga ia te vanga Filippo Stawa sia ma le tātou au nanga wha e le tise a le mata vanu electrical e a wā fo I le tautua I nal pa ia maru le tunu ui ngā luenga tau I le tise tono maota malawa va pe fo I a maru tā puai e a matonu fo maota e kāle sia so se pito nu lava o au ki lani nei manu sila a toa whilo I eile aso a tau le lofa malanga leo le tua e maru I tele nei e fiafi ma la tua au fuala au soifua. Fale o umale auga Fai si vevela fai si a asa Sa ufia ai fia inu I se fai Na utago atu ile ato na ole pau Opa ufai Suiti sua malie Sa ufia ai ai Wale ai se mea oi ai Opa ufai Paulava le mea o totoe Ona o umata pogia E malo e nau ai ni fo E ai isi apu suiti isi apu e o oga Ai ole fai e lele mo taimi uma Na utago atu I le ato na ole pau Opa ufai Suiti sua malie Sa ofie ai ai Wale ai se mea oi ai Opa ufai Paulava le mea o totoe Ona o mata pogia Se chips, pisu po e mau ai calores Ona mea ai e faala pua ai ue Ai ole fai e mau ai carbohydrates Na utago atu I le ato na ole pau